kiromita 2 tu kuuma kuria mutigaire araikaraga niho mutwe wa cucu uyu ukorirwo utetwo thutha wa nyumba imwe taraikaragwo Bamiri ikiuga wohetwo na karatathi. Ari thutha wa thiku 2 cia gwethana na mutwe wa cucu uyu wa ukuru wa miaka 74 uria worageirwo gwake mucii thiku 2 hetũku na njira ya kurengwo mutwe. Agekira uhoro uyu mukonde afitha wa uthuthuria Eunice Maige augite ni marikitie guikia ngono mwikuirwo umwe uria ukumateithiriria uthuthuria-ini wa uria urathie na mbere gukuo Bamiri kihoya uthuthuria ucio kurikirira na ihenya niguo aria matabanitie giko giki matashukirio makinya make watho. One suspect in custody and he is not a member of the family but he is from the surrounding. Ilikuwa imekatwa lakini haikuwa na jambo lolote ambacho imefanywa, kwa maana ilikuwa imewekwa kwa mfuko. Na waikaria matura matiganite ma Ndeiya kaunti-ini ya Kiambu ni masakaite kuongerereka kwa wici wa transformers kuria kwa ihinda ria mweri umwe makiria ma transformer 20 cietwo gatagati gacio 10 ikiyo utuko wa gukia umuthi. Ni undu maugite uthararitie mihango yao ya oro muthenya na makiria kuona ingi yao ni arimi a mahiu na mihango yao ihuthagira thitima. Sisi ni wakulima wa ng'ombe za maziwa. In fact, we are the leading sub-dairy ya Limuru Dairy in milk production. Na sasa kufikia saa hii hakuna ng'ombe wamekula kwa sababu tunawasiagia majani na mashini na chaff cutters. Tena tunatumia stima kupreserve maziwa ingine ndio tupeleke dairy asubuhi. Ni kumana na uguo mahoete kambuni ya utabia wa thitima KPLC kuingirira na ihenya na kumekirira transformer ingi nayo thirikari kuhetukira ruhonge rwa ugitiri rukiurio kuhitana na aria maratabania ciiko ici na kung'ethanira nao kiwatho. Naomba serikali hii scrap imalize kabisa kwa sababu tunaona scrap ndio inafanyika hiyo maneno. Meme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregarira kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wajiko.